Tidak ada yang bisa menghentikan Kylian Mbappe saat ini. Apakah dia sudah menjadi pemain nomor 10 baru Real Madrid? Nah, dia sudah mencetak 7 gol dalam 6 pertandingan yang dimainkannya musim ini. Dan banyak yang mengatakan bahwa dia tidak sanggup mengemban tanggung jawab sebagai penerus Luka Modric. Dan banyak yang mengatakan bahwa dia akan menjadi Eden Hazard yang baru. Dan banyak yang mengatakan bahwa dia tidak mampu mempertahankan level permainannya di klub terbesar di dunia. Lebih banyak rasa hormat, Kylian Mbappe adalah pemain sepak bola sejati masa kini.